Berdua lainnya. Aku piaman lainnya. Adih nah. Goyang, goyang, goyang. Tarik. Kenapa dia saya? Akan tu ini. Aku angon namun tu aku. Pariaman padang alangang batabui mangkonyo kami batamu kita lakini si Hengki Josileni badendang sambil menyanyi ditampi diindang badada ajumu leni kame sabana mani hati udah jadi tagilong 10 babungo-bungo. Jadi tantangan walau sampai jalan batungke nan lututlah manggarete nan cinta ko Allah bule sambilan balik nan dape onde sayang pangiang den. Nak tanang Pak Alun ya. Sakit pada unian ya. Iya sakit paru ya. Ada atunya lain nak pingin telah kalun ya nak. Indah do macam orang tua mencari Devi itu yang goyang itu. Ya Devi. Masuk. Alun lah tu. Lain nak masuk angin. Hati-hati nak masuk angin. Iya. Pariaman padang alangang batabui mangkonyo rami arena kini badendang baduong kami banyanyi Hengki Josileni badendang sambil bagoyang lupa nomor dipasang betanang tuan memandang kau salah tanggung lah surang sansai deng lenyai deng. Jadi tantangan walau sampai jalan batungke nan lututlah manggarete nan cinta ko Allah bule sambilan balik nan dape onde sayang pangiang den. Nende, tagak-tagak ramah ngambo dia ne. Oh Tuhan ya. Jadi baka jo, alun jo nampak ada corona. Alun lai. Abang kini lah ko. Tukar lagu lai. Tukar lagu. Tukar lagu ni. Ayo dapat di lah. Tukar lagu ni yo. Tun ha. Hati-hati awak masih main kupon kuniang yo. Wak tukar lagu celu. Lambut. Yo, tukar lai. Tripping ni. Aku tripping. Kaki kate, tangan date. Kaki kate. Kaki kate terlantang deh ko. Aku nak masuk angin tadi ko ba ako. Kuponnya nak kena biak balik ako. Nak main dok. Iko hadiah BlackBerry man terakhir. Ayo.
Ana masuk angin tadi manyo kau Darul. Ikut kupon mahal kau. Ambil balik kau. Ambil lihat kau. Mulai balik. Gantian Junia tadi istirahat. Kini ambo mulai balik bagoyang kita balik. Capek lah ambil kupon kau. Tua. Hati-hati beko yo jom masuk angin je balik. Banyak-banyak minum ubek masuk angin. Tarik. Asik. Bagoyang boleh aja sampai salah. Memasang tarik jo, bagoyang tarik jo. Kau perlu ampu je bagoyang jadi jo. Hande. Aku kalampu lelo ni. Yalah ya. Nena Hey. Ini lagu si Raja Doli, lagunya enak sekali. Mari nonari, ikuti lagu ini. Yang suka boleh ikut, asal jangan cemberut dan jangan pula ribut. Tak suka boleh cabut. Didulang ame didulang sekali lagi. Digoyang batu digoyang, bermain kita kembali. Bersabar Tuhan menanti. Raja Doli menanam tebu ditanam Bagindo Ali. 60 angkanya yang dinanti. Berapat ke Danau Toba, singgah ke Beras Tagi. 42 angkanya yang dicari. Hati-hati Tuhan mengisi. Dikai usah dikai, kami jualan 1-2. Sajadah nan dimusaji, malam 27. Bedawi anak gubalo, ado 53. Petanang Tuan manjago, kau salah usah mengango. Bagoyang kita sambil menari. Sanang hati tuan rumah, sanang pulau ambo dah menyanyi di mungkoko. Bagoyang kaki di goyang sengenek jadinya. Mama nak di mungko. Bagoyang kaki jadi sengenek saya jadi. Ande. Hanana. Anak muda-muda bagoyang lah. Baku ampeh lah bagoyang. Tuan sampai tadi lantang boleh aja. Tapi mencorek angko jangan sampai dipo. Tak sabri angko. Hati-hati. Dia sampai untuk angin. Tuan. Goyang. Raja Doli, iko lagu pantun jo dendang, bermain sambil bagoyang. Sakit paruh jo sakit pinggang, jadi hilang hati pun sanang. Si gading di dua painan, bajalan ke ayah haji. Dulu kita tapa mainan, mengakini meracun hati. Si tiga bajalan surang, maile maisok candu. Di Bali di Pakanbaru, ada 31. Itu angkonan menunggu. Dek adik si baju biru, mengamek tagak di pintu. Usaha dia jadi ragu, capek tandoi di kartu. Rupanya masuk. Ande endangkan dua mana rupanya. Capek lah Dazal. Bawa ke mungko. Kita cocokan dulu angkonyo. Tuan rumah. Disaksikan di tuan rumah. Capek kita ke mungko. Kita cocokan angkonyo. Bagoyang goyang Dazal aku ke mungko. Deh, parui ko dan dulu Ande. Wah, cocokan dulu deh. 1 ado jampannya ke Boitawi mah. Gadiang biduk painan 3 ado. Datang didikan subuh 27 ampe ado 31. Ande membawa BlackBerry ya pulang ande. Bisa BBM-an jo orang rumah, jo anak di rumah, tapi jangan orang rumah kawan lo. Jo orang rumah kawan beko berang kawan. Basuku ampeh beko. Ayo, bagi dun sana ambon di rumah di masa jo barado. Di kok di Madima kok lah, kok di sawah jadi, kok di dapur jadi, kok di semua jadi. Nampingin madon acara aku ambo pasan sangenek kowe. Kalau ado nam punya nam mangadon acara, kok kabar lek jadi, kok kau ulang baralek sekali lek jadi juo, ambo terima napa ado. Apa lo tu dunia tu mah. Ayo, bisa dihubungi ambo di siko. Nomor telepon ambo itu juonyo, mode dulu juonyo kan boleh tahu nak. 0853 63 35 9977.
Terima kasih. Sekian dulu dari Ambo, dari Zurakim, Jo Arena Badendang. Tak lebih tak kurang. Aku tak lebih nak ada, aku tak kurang jangan lagi. Ayo, Ambo menyampaikan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa awak balik di album berikutnya. Hana.
tiada jawaban. Hari baganti anggan mangarati kato sapatah dinantikan, benai nantikan sampai mati. Karipik nandi pipi yo nandi mugodenai, kini membayang di hari tua, namun kasih makin talalai. Nandi harap tak kunjung tiba. Angin malam tolong bisikan, pasang diri rindu menanti. Khayal cinta dibuai angan, bila masuk rindu ka sampai, katonan pasti nan dinantikan. Alim tolonglah membisikan, nandenai tanyakan, tiada jawaban. Hari baganti anggan mangarati kato sapatah dinantikan, benai nantikan sampai mati. Angin malam tolong bisikan, pasang diri rindu menanti. Khayal cinta dibuai angan, bila masuk rindu ka sampai, katonan pasti nan dinantikan. Alim tolonglah membisikan, nandenai tanyakan, tiada jawaban. Hari baganti anggan mangarati kato sapatah dinantikan, benai nantikan sampai mati.
menggadangkan masuk ketek barimbun daun kini kau boleh berpisah jalan asa jo uswa alun jale bago kini balain arah sadang di batang samo bone tangkai pun indah pilih kasih. Tampian kau nan baulah antah kau alu nan pilih kasih masih bana bare jo ata lulu rasonyo hati bani dilasung samo yo batarimo sumpisanmu lah balungguakan apa ko sabab yo karanonyo onde heran denai ko heran bobana hatinya rumput badan payah menggadangkan masuk ketek barimbun daun kini kau boleh berpisah jalan asa jo uswa alun jale bago kini balai arah sadang di batang samo bone tangkai pun indah pilih kasih. Sia-dia lo di dalam asbak siapa nan datang sapan minggambo di dalam abundo banyak basera kato kan batarui tarang tolong dia jalekan badata hatiko pasti ada urang siapa kamu yang nan datang tadi jangan sampai pisang berbuah dua kali. Ambo kau curiga
yo dek lata kanai kok laga nyo datang raso tak kamana sapan hingga ambo adia nyorayu Tantu ambo kota sanang walaupun nyo kawan tapi ndak bapilih yo kawan jo lawan kok di muko ambo yo kawan katonyo tapi di belakang awak ditanduknyo ambo ko curiga yo dek lata kanai kok laga nyo datang raso tak kamanga sapan hingga ambo adia nyorayu Tantu ambo ko tak sanang walaupun nyo kawan tapi ndak bapilih yo kawan jo lawan